Also wir hatten Saul, hatten wir fertig. O sea, habíamos concluido con el tema de Saúl. Und die meisten Leute, wenn wir das so vergleichen, haben wir einen schlechten Eindruck von Saul. Y la mayoría de nosotros nos llevamos una mala impresión de lo que fue Saúl. Aber er war gar nicht so schlecht, wie man ihn schlecht macht. En realidad no era tan malo, es que más lo pintamos de malo. Er war eigentlich besser wie David. En realidad él era mejor que David. Er hat gar nicht so viel gesündigt wie David. Él no pecó tanto como David. Bis auf den Tag, wo Gott den Geist von ihm nahm. O sea, hasta aquel día, hasta aquel momento, él no pecó tanto hasta que Dios le quitó el espíritu. Also die Zeit, wo der Geist Gottes auf Saul kam, bis Gott den Geist wieder nahm, En ese tiempo, desde cuando vino el Espíritu Santo sobre Saúl hasta el día cuando el espíritu nuevamente fue quitado de él, würde man sagen, war er in der unteren Geschichte, ja. entonces podríamos decir que Saúl se movía en la historia baja, Ich sage mal, unsere menschliche Geschichte war er sehr gut. en los criterios humanos él se comportaba bastante bien. Wenn wir das vergleichen mit heute, dann war das ein guter Bibelschüler. O sea, si lo comparamos con lo que somos hoy, entonces él fue un buen estudiante de un instituto bíblico, diríamos. Zemter, IBA, wie auch immer. Celta, IBA, no sé cómo se llaman todos los Ich institutos. weiß nicht, wer von euch alles da war. No sé quiénes de ustedes estuvo participando de una de estas escuelas. Der hat viel gelernt. Él aprendió muchas cosas. Und die Bibel sagt ganz eindeutig, ich werde ein paar Bibelverse lesen, in 1 Samuel 10, ich will ein bisschen zurückgreifen, damit wir ungefähr ein Bild davon haben. Y quiero leer en 1 Samuel capítulo 10, Vers 6 zum Beispiel. por ejemplo el versículo 6. Da sagt Samuel, der Geist des Herrn wird über dich kommen. Du gerätst wie sie in Ekstase und redest prophetisch. Von da an wirst du ein ganz anderer Mensch sein. Dice por ejemplo en el versículo 6 de 1 Samuel capítulo 10, en ese momento el Espíritu del Señor vendrá sobre ti con su poder y profetizarás con ellos y el cambio en ti será notable pues actuarás como si fueras otro hombre. Und dann Vers 9 weiter steht, Saul verabschiedete sich von Samuel und ging fort. Da veränderte Gott ihn vollkommen und alles, was Samuel vorausgesagt hatte, traf ein, noch am selben Tag. Y entonces en el versículo 9 leemos, en cuanto Saúl le dio la espalda a Samuel para irse, Dios le cambió todo su carácter y ese mismo día sucedió todo lo que Samuel le había dicho. Jetzt muss ich meine Brille aufziehen, damit ich auch alles richtig lese. Ahora tengo que sacar mi lente para leer bien. Also war Saul gar nicht schlecht. Entonces Saúl no estaba tan mal. Er hat sich, nach unserer Geschichte heute, er hat sich bekehrt. Según nuestra historia hoy, él se convirtió, ¿verdad? Er war gut aussehend, Tenía buena pinta, das, was wir alle sein wollen, ja. lo que todos nosotros queremos lucir. Er war sogar ein Kopf größer wie der Rest. Inclusive dicen que tenía una estatura de una cabeza más alta que los demás. Also hatte Saul dieselbe Voraussetzung wie David. Entonces, prácticamente podemos decir que la base de partida era la misma para Saúl como para David. Da war kein Unterschied. No había diferencia entre los dos. Gott hatte Saul ausgewählt von dem ganzen Volk, weil er ein demütiger Mann war. Porque Dios había escogido a Saúl porque él era un hombre humilde. Selbst als er gesalbt war, hat er nicht angegeben. Aun cuando él fue ungido, él no se enalteció él mismo. Und wenn ihr nachlest, hat Samuel ihn schon zum König gesalbt, aber das Volk hat ihn bestätigt. Y si ustedes leen toda la historia, ustedes van a dar cuenta que Samuel lo había ungido, pero ¿y el pueblo? Hat ihn bestätigt. Ya lo confirmó como rey. Also sie haben gelost, O sea, lo eligieron como rey. von welchem Stamm er sein sollte. Und es traf genau den Stamm. O sea, lo escogieron, pasó por un proceso y él fue el seleccionado de varios pueblos hasta que finalmente se dio con él. Dann haben sie wieder gelost und es traf genau Saul. Y nuevamente dentro de su propia tribu hicieron una selección y exactamente cayó sobre él. Und dann sagten sie, wo ist Saul? Entonces dijeron, ¿dónde está Saúl? Und er hat sich irgendwo versteckt. Y él se escondió en una parte. Er war nicht ein Angeber. O sea, no era uno que se
ponía, se autoproclamaba, no era uno que se enorgullecía. hatte das Zeug, ein König zu sein. Tenía eso, tenía la genética para, la dinámica para ser un rey. Das ist jetzt in der oberen Geschichte. Gott hat ihn rausgesucht. O sea, de la historia alta podemos decir que Dios lo había escogido. War würdig. Era digno de ser rey. Aber was ist passiert? Pero ¿qué pasó aquí? Und dieses ist ihm zu Kopf gestiegen. O sea, parece que esto se le subió a la cabeza. Wurde hochmütig. Ahí se hizo orgulloso. Das lesen wir dann in 1 Samuel 15, Vers 23. En 1 Samuel 15 leemos eso, versículo 23. Auflehnung ist ebenso schlimm wie Zauberei. Und Eigensinn ist nichts anderes als Götzendienst. Weil du es abgelehnt hast, den Befehl des Herrn auszuführen, hat er dich als König abgesetzt. Du wirst nicht mehr lange regieren. O sea, en un momento Samuel le dice a Saúl en 1 Samuel 15, versículo 23, ser rebelde es lo mismo que practicar la adivinación y ser obstinado es lo mismo que ser idólatra. Pues que tú no tomaste en cuenta lo que el Señor te ordenó, tampoco Él te toma en cuenta como rey de Israel. Das ist der Punkt. Y este es el punto. Hat nicht nach in der niedrigen Geschichte große Sünden getan. O sea, en nuestra historia baja, Él no cometió grandes pecados, que diríamos. Aber hat in der hohen Geschichte einen gravierenden Fehler gemacht. Pero en la historia alta, Él cometió un error gravísimo. Und der war so groß, dass Gott sagt, es geht nicht mehr. Y este error era tan grande que Dios dijo, ya no puede seguir este. Und ich como denke, rey. wir wollen lernen von Saul Entonces queremos aprender de Saúl und wollen David vergleichen. y queremos compararlo con David. Ich glaube, dass viele von uns hier sitzen, Saul sind. Y yo creo que muchos de aquí, de nosotros que estamos sentados aquí, somos como Saúl fue. Oder zumindest genau in der Tendenz leben. O por lo menos están viviendo en la misma tendencia. Nur der Vorteil ist, dass wir noch in der Gnade leben. La diferencia es que estamos viviendo bajo la gracia. Gott hat dich noch nicht verworfen. Dios aún no te ha desechado, Aber du kannst immer noch zurückkommen. porque tú puedes volver. Und das war bei Saul nicht mehr möglich. Pero en el caso de Saúl no era posible. Und das ist unsere Zeit. Das ist die hohe Geschichte. Wir leben in Gnade. Y esa es la historia alta que nos encuentra en nuestro tiempo. Estamos viviendo bajo la gracia. Wir sangen, dass er uns erheben sollte, ja? Habíamos cantado que Dios nos levante Und er sollte uns füllen mit seinem y Geist que Él nos llene con su Espíritu Santo und erwecken. y que Él nos avive. Und das hat er auch mit Saul getan. Y Dios hizo justamente esto con Saúl. Das war da. Sí, eso estuvo allí. Und Gott schenkt dir das auch. Y Dios te da esto también a ti. Und die meisten von euch haben das auch alle gehabt, die hier sind. Y la mayoría de ustedes, todos los que están aquí, lo tuvieron en algún momento. Und die Frage ist, hast du es noch? Pero la pregunta es, ¿lo sigues teniendo ahora? Und ich hoffe, dass du heute drauf kommst, ob du es noch hast oder nicht hast. Y yo espero que tú te des cuenta si tú aún lo tienes o no lo tienes. Also, gehen wir rüber zu David. Entonces vamos a volvernos a David. Gott sagt zu Samuel, Samuel, hör auf zu heulen. En un momento Dios le habla a Samuel y dice, Samuel, deja de llorar por Saúl. Weil die Bibel sagt, er war immer noch traurig, dass Gott den Saul verworfen hatte. Porque la Biblia nos cuenta que Samuel seguía estando triste porque Dios había desechado a Saúl. Für mich heißt das steht hier nicht, aber für mich, ich lese daraus, dass in menschlichen Augen war er gar nicht so schlecht. O sea, yo entiendo de esta situación de que a los ojos humanos Saúl no estaba tan mal. Also in Menschen, das ist ja nicht so schlimm, er war einmal ungehorsam. No es tan grave. Una vez nomás desobedeció. Na gut, sagen wir zweimal. Bueno, que sean 2 veces. Das ist doch nicht viel, oder? No es mucho, ¿verdad? Wie oft waren wir schon alle ungehorsam? ¿Cuántas veces nosotros fuimos desobedientes? Und wenn Gott mit uns so hart wäre wie mit Saul, wer wäre von uns noch hier? Y si Dios sería tan severo con cada uno de nosotros como lo fue con Saúl, ¿quién de nosotros estaría aquí? Und wer von euch kann sagen, ich bin schlecht? ¿Y quién de ustedes puede decir, yo soy malo? Jeder von euch wird sagen, ich bin doch relativ gut. Ja, cada uno de ustedes dice, bueno, yo soy relativamente bueno. wenn man zum Nachbar schaut, dann bin ich gut, Si gell? me comparo con mi vecino, yo soy mejor. Im Zweifelsfall habe immer ich recht, ja? Y en caso de duda, yo siempre tengo la razón. So sind wir Menschen. Así somos humanamente.
Ich nehme mich damit rein. Y yo también me incluyo en esto. Ich finde mich in Saul auch wieder. Yo me encuentro en la persona, en el personaje de Saúl. Ja? Wenn andere gelobt werden und ich nicht, Cuando a otros se les elogia y a mí no me elogian, dann kann ich Saul sehr gut verstehen. Entonces- Wenn dann singen, Johann hat 1000 geschlagen, aber der andere hat 10.000 geschlagen. Ja, dann würde Entonces- ich fühlen wie Saul. entonces yo entiendo muy bien a Saúl y siento como Saúl cuando él pasó por esa situación que volvieron de la guerra y cantaron que Saúl mató a 1000 y a David 10,000, ¿verdad? Puedo sentir lo que Saúl sintió en ese momento. Oder fühlt ihr nicht so? ¿O ustedes no sienten eso? Seid ja alle frommer wie ich, aber Ustedes todos son más santurones que yo. Gott hat schon viel aus mir gemacht. Dios ya hizo mucho de mí. Also wenn ihr wissen wollt, fragt meine Frau. Si ustedes quieren saber detalles, pregúntenle a mi esposa. Und Gott will uns verändern. Y Dios quiere cambiarnos. War David so viel besser, hat er so viel mehr Voraussetzungen gebracht, dass er jetzt zum König wird. Y vamos a preguntarnos si David realmente tenía mejor base, una base tanto mejor que él realmente fue elegido como rey. Also Samuel gesagt, da ist Isai, Familie in Bethlehem, Y geh mal dahin. Dios le dice a Samuel, bueno, vete a Belén, ahí Ya. está la familia de Isaí Er hat einen ganzen Stall voll Söhne. y tiene todo un galpón lleno de hijos. Da such mal einen raus. Y entonces de estos hijos vas a escoger Ich habe schon uno. einen rausgesucht. Yo ya encontré a uno. Und Samuel geht hin und der erste Sohn, der fällt ihm gleich auf. Entonces el primer hijo que se le presenta de los hijos de Isaí, a él le llama la atención. Groß, Es grande, gute Figur. tiene buena figura. Also das muss er sein. Y él piensa, bueno, este tiene que ser, seguramente que es. Warum hat Samuel so gedacht? ¿Y por qué Samuel pensó de esta manera? Bitte? Saul war vielleicht so, ja? Bueno, porque Saúl tal vez era similar. Wir müssen ein bisschen verstehen, was früher abging. Tenemos que entender un poco cómo era la situación de aquel entonces. Der heiligste Sohn war der Älteste. El hijo más santo que había siempre era el hijo mayor, Wenn er auch der Dümmste war. aun cuando era el más estúpido. Aber im Volk war er der Größte. Pero en el pueblo, en la consideración del pueblo, en la opinión del pueblo, el hijo mayor era el mayor. Er erbte doppelt. Él iba a cosechar doblemente. Die anderen O bekamen sea, alle weniger. iba a heredar doblemente. Todos los demás iban a heredar menos que el Er war mayor, der Erstgeborene. porque era el primogénito. Der musste der Beste Él sein. tenía que ser el mejor. Und die Bibel hat ja das auch bestätigt. Y la Biblia lo confirma. Er soll mir gehören. Sí, Dios dice el primogénito, Also, primogénito es mío. Das war gar nicht allzu falsch. No estaba tan mal eso. Die Menschen sind in der niederen Geschichte sehr stark geprägt von den Gesetzen, die die Propheten, die Moses gegeben hat, und daran haben sie sich orientiert. O sea, en la historia baja siempre tenemos la tendencia de orientarnos de acuerdo a las leyes y a los profetas. Wir wissen von früher, also der Jakob konnte nicht mal die jüngere Schwester heiraten. Erst die ältere musste vergeben sein. Das war unmöglich. En la historia nos acordamos que Jacob, pobrecito, tenía que casarse primeramente con la hermana mayor para conseguir después la hermana menor. O sea, la hermana mayor por ley tenía que ir primero. Jetzt stellt euch mal vor, Samuel kommt in das Haus und Gott sagt, der älteste Sohn, nein. Y imagínense, ahora Samuel entra en esta casa de Isaí y Dios le dice, no, no es el primogénito. Jetzt würde er den zweiten, den dritten Sohn salben im Ja. Augen vom Großen. Y ya va a ungir al segundo, al tercero, ante los ojos del mayorcito. Der Älteste würde sein Schwert nehmen, Kopf ab. Y el mayor siente como para sacar su espada y cortarle la cabeza a sus hermanos. Das ging früher in der Familie nicht anders zu wie heute in unseren. O sea, en las familias de aquel entonces no fue diferente como hoy en día. Die waren nicht heiliger, wie unsere Kinder heute heilig sind. Los hijos de antes no eran más santos que los hijos nuestros de hoy en día. Wenn die Eltern nicht in Gegenwart sind, Si los padres no están presentes, dann fliegen die Fetzen. entonces vuelan los pedazos por el aire. Wir wissen von Abraham, von Jakob, Isaac seine ganze Geschichte. Das war ein Chaos, die Familie. O sea, si ustedes ven la historia de los hijos de Isaac, de Jacob, era un Und so war es desastre. hier auch mit dem Stall voll Söhne. Y Nicht también anders. aquí en este galpón lleno de hijos no era diferente. Also Samuel geht alle Söhne durch und ist keiner dabei. Entonces Samuel pasa de uno y al otro de los hijos de Isaí y Sagt de Isaí y no encuentra ni uno. Ist das alles, was du zu bieten hast? Y le dice, ¿será que estos son todos tus hijos? Ah, nee, ich habe da noch irgendwo auf dem Feld einen. No, tengo un hijo más allá en el campo.
Jetzt stell dich mal vor, du bist dieser Sohn, der irgendwo auf dem Feld ist. Ahora imagínate un poco, tú eres ese hijo que está allá en algún lugar en el campo. Weißt du, wie viel du wert bist? ¿Sabes cuánto vales? Ein bisschen mehr wie die Schafe, Un poco más que las ovejas. nicht? Weil du musstest die hüten. Bueno, porque tú tenías que cuidar las ovejas, por eso. Wisst ihr, das haben eigentlich die Knechte getan. Bueno, en realidad cuidar las ovejas lo hacían los siervos. Aber weil dieser so sehr viele Söhne hatte, Pero como este tenía tantos hijos, hat er gesagt, der Letzte kann mein Knecht sein. entonces él dijo, bueno, el último puede ser mi siervo. Ich habe genug Söhne. Tengo suficiente hijos. Das muss David vielleicht gefühlt haben. Y seguramente eso es lo que sintió David. Ich weiß es nicht, die Bibel sagt es nicht. No sé si realmente fue así, Aber porque es la gibt- Biblia no nos lo Es dice que gibt fue so así. viele Auslegungen. Manche glauben sogar, dass er nicht sein ganz rechtmäßiger Sohn war. Also es gibt viele Spekulationen, die lasse ich alle als gelogen, weil die Bibel sagt davon nichts. Hay muchas especulaciones sobre este tema, inclusive hay una versión que uno puede leer en alguna parte que David era un hijo medio ilegítimo, por eso estaba en un lugar donde no estaban sus hermanos, pero yo considero que todo es mentira porque no está escrito así en la Biblia. Die Bibel lehrt uns, hat immer wieder solche Fälle gegeben, ja? Gideon und all die wir lesen, es hat tatsächlich sowas gegeben. Aber die Bibel sagt es uns nicht, deswegen möchte ich auf solche Spekulationen nicht eingehen. O sea, como la Biblia no nos habla de esto, no quiero entrar en estas especulaciones, pero hemos visto en la Biblia como por ejemplo Gedeón, que también fue un hijo ilegítimo. Aber die Sin embargo, Tatsache- fue escogido por Dios. Aber die Tatsache ist, er genoss nicht ein sehr hohes Ansehen in der Familie. Pero de hecho, podemos decir que David no gozaba de una gran reputación en su familia. Aber die Bibel sagt, er war hübsch, Pero la Biblia dice que era bello, er hatte eine schöne Haut tenía linda piel und wunderschöne Augen. y lindos ojos. Also er kam Saul schon sehr nahe. Nicht? O sea, estaba bien cerca de Saúl, ¿verdad? Und Samuel nimmt und salbt ihn vor den Augen der älteren Brüder. Entonces Samuel viene y lo unge en la presencia y ante la mirada de todos sus hermanos mayores. Was meint ihr, was die anderen Brüder gefühlt haben? Imagínense un poco, ¿qué es lo que habrán sentido sus hermanos mayores? Ich glaube, das wird schwer zu schlucken. Das wird der größte Kloß, den sie je geschluckt haben, das wird dieser gewesen sein. Yo creo que ese fue el bodoque mayor que se tuvieron que tragar en toda su vida. Das ist hart. Eso es duro. Keiner hat gedacht, dass der die Schafe hütet, für was anderes tauglich wäre. Nadie se le cruzó por la mente de que justamente ese pastorcito que estaba con las ovejas iba a ser el rey. Und Gott suchte ein Herz, das selbst in der niederen Geschichte treu war. Y Dios buscaba un corazón que aún en la historia bajas le sería fiel. Er hütete die Schafe O sea, él cuidaba las ovejas und er war treu. y él fue fiel. Und die Bibel sagt, selbst wenn der Löwe kam, hat er ihn aus dem Maul gerissen und hat ihm eine draufgehauen. Y la Biblia dice que David era tan severo que cuando venía un león y agarraba una ovejita, David se fue y le arrancó la ovejita de sus garras y de su boca y le dio un puñetazo en la cabeza. Also er war gar nicht feige. O sea, no era cobarde. Er sagte, du kriegst mein Schaf nicht mal tot. David decía al león, tú no vas a tener mi oveja ni muerta. Das war David. Así era David. Und Gott sagte, das ist ein guter Mann. Y Dios dice, David es un buen hombre. Den kann ich gebrauchen, um meine hohe Geschichte fortzufahren. Yo puedo utilizarlo para seguir desarrollando mi historia alta. Und zu wem gehöre ich? Kann Gott mich brauchen, um da oben weiterzumachen? Y esa es la pregunta. ¿Dios puede utilizarme a mí en su historia alta? Und was steht geschrieben? ¿Y qué es lo que está escrito? Als er das Öl draufgoss, Dice que en el momento cuando él derramó el aceite sobre David, mit dem Öl kam der Geist Gottes auf David. y con el aceite vino el Espíritu de Dios sobre David. Und die Bibel sagt, und er wich nicht mehr von David. Y la Biblia dice que el Espíritu Santo ya no se apartó de David nunca más. Und er geht zurück auf zu den Schafen. Entonces él vuelve a las ovejas. Und ist eine Zeit lang bei den Schafen. Un tiempo está con las ovejas. Also, bis hierher sind Saul und David genau gleich. Hasta este punto, David y Saúl son igualitos. Saul bekam den Geist Gottes, auch mit der Salbung, David auch. Sí, tanto Saúl como David, los dos recibieron al Espíritu Santo con la unción que recibieron. Saul bekam in der Zwischenzeit schon einen bösen Geist.
Después, más tarde, leemos que Saúl recibió un espíritu maligno. Und wenn wir die Geschichte so lesen, kommt es nicht ganz klar raus, war er jetzt vor oder nach. Einmal, es hört sich so, man hat ihn schon vorher an den Hof geholt, um Saul zu besänftigen, weil irgendjemand mitgekriegt hat, dass David gut singen kann und gut die Harfe spielen kann. Y leemos en la historia que alguien escuchó de la situación por la cual estaba pasando Saúl, que tenía un espíritu de enojo y malo. Entonces le trajeron a David para que él le apacigüe el espíritu a Saúl, porque él sabía cantar bien. Und er war eine Zeit lang an Sauls Hof. Él por un tiempo estuvo al servicio de Saúl, en el patio de Saúl. Und er fiel Saul nicht auf. Sin embargo, Saúl nunca no se fijó en David. Saul hat ihn als irgendeinen aus seinem Volk betrachtet. Saúl siempre lo consideró como un cualquiera de su pueblo. Dann sagte er, es ist Krieg, geh nach Hause. Entonces cuando se levantó una guerra, él le dijo a David, bueno, puedes irte a tu casa. Und Saul geht aufs Feld, Y Saúl se va a la guerra. aufs Kriegsfeld. Und David ist zu Hause und der Vater sagt irgendwann, es war schon wochenlang, 3 Wochen lang hat der Goliath die Israelis herausgefordert. Entonces comenzó la guerra y ya durante 3 semanas los dos ejércitos estaban uno frente al otro y estaba este Goliat que se burlaba de los israelitas. Und es war Spannung im ganzen Volk Y Israel. había una tensión fuerte en todo el pueblo de Israel. Und der Vater, der kriegt zu Hause Bammel. Entonces el padre comienza a tener miedo en su casa. Und dann sagt der Vater, komm, jetzt nimm mal hier ein bisschen Essen mit, Provista und geh, besuch mal deine Söhne, Y el deine Brüder. padre le dice a David, bueno, llévate un poco de provista y ve a visitar tus hermanos. Und er kommt aufs Feld an Entonces ahí llega en el campo de batalla und die Brüder sehen ihn y los hermanos lo ven und die waren voller Freude. y se gozaron al ver su hermanito menor. Die hätten am liebsten auf der Stelle das Mindeste, was sie dann zurückgeschickt. O sea, en el mismo acto ellos casi lo pegan, pero lo que hicieron es trataron de enviarlo de vuelta. Und er ist wie ein typischer jüngster Sohn. Pero él se comporta como los hijos menores se suelen comportar. Er will sich groß tun. Él quiere enaltecerse, Er will alles wissen, quiere saber todo, hört alles escucha todo und ist der absolute Checker. y es el que se da cuenta absolutamente de todo. Er weiß sofort, was zu tun ist, Enseguida sabe qué es lo que tienen que hacer, weil viel mehr Erfahrung wie alle anderen, porque él tiene mucho más experiencia que los demás. weil er weiß einfach alles. Él simplemente lo sabe todo. Das ist wie angeboren. Es como algo innato dentro de él. Und die älteren Brüder, die ärgern sich. Y los hermanos mayores se enojan contra él. Und wir lesen es, dass er sagte, du kommst hierher, um nur nachzuspionieren. Y los hermanos mayores le dicen, tú solamente viniste aquí para espiar, por curiosidad. Und er bekommt dann noch mit, dass Saul etwas angeboten hat für denjenigen, der den Mut hat, mit ihm zu kämpfen. Pero David inclusive se entera de que Saúl había ofrecido una recompensa para aquel que iba a vencer a Goliat. Und er will wissen, was kriege ich? Y él quiere saber cuál es la recompensa, quiere saberlo todo. Und der Soldat daneben, der zitiert das noch einmal im Beisein vom älteren Bruder. Entonces el soldado que está al lado nuevamente le repite en presencia de su hermano mayor. Und dem hat das schon geraucht aus allen Löchern. Y el hermano mayor ya humeaba por todos los agujeros de su cabeza. Und David lässt sich nicht beirren. Pero David no se aparta de su meta. Er ist sogar in der Lage, noch fromme Sprüche zu zitieren. Inclusive es capaz de lanzar algunos dichos que suenan bien religiosos. Er sagte, kann denn ein so ein Unbeschnittener unser Volk so demütigen, unseren Gott? Y él dice, ¿acaso será posible que un incircunciso como este Goliat puede ofender de tal manera al pueblo de Israel y al Dios de Israel? Kann das sein, dass unter den ganzen Israeliten keiner den Mut hat? ¿Será que ni nadie entre los israelitas tiene el valor para confrontar a este incircunciso? Was werden die gedacht haben, die ganzen Soldaten, die Erfahrung hatten? Piensen un poco esto. Había soldados que tenían mucha experiencia. ¿Qué pensamientos se le habrán cruzado por la mente? Das Schnodder. Dijeron, ¿cómo se dice Schnodder?
este mitad y mocoso. Der kommt und redet hier groß. Viene y habla grande, con boca grande. Er nimmt seinen Mund so voll, der hat keine Ahnung von dem, was er redet. Tanto abre su boca y no sabe ni de lo que está hablando. Aber irgendwer geht zum König Petzen und sagt, da ist einer, der hat eine große Gosch und der... Pero alguien se va y le cuenta al rey, mira, allá hay un soldadito que tiene una boca muy grande. Und sie schicken den zu Saul. Y finalmente lo llevan junto al rey. Und Saul sieht diesen kleinen Mitraida. Y entonces Saúl se fija en este muchacho Er sagte, das geht nicht. y Saúl dice, no, no es posible, tú no puedes hacerlo. Saul nimmt ihn ernst, ist höflich. Pero él es cortés con David y lo toma en serio, Er ist nicht böse. no se enoja contra David. Er sagt, alle Achtung für deinen Mut. Y él dice, mira, yo respeto mucho el ánimo y el valor que tú tienes. Aber das geht beim besten Willen nicht. Das kann Pero ich nicht machen. aun cuando tú quieras, no puedo permitir que tú vayas a la batalla. Also er schämte sich als König, so einen Jungen da loszulassen. Él tenía vergüenza como rey enviar a un niño. Heute würde er vor Gericht kommen, ja? Wegen Hoy- Misshandlung von kleinen Kindern. Si Saúl lo haría, lo iban a hacerle como una denuncia por maltrato o abuso de un menor. Das geht nicht. Er dachte, das geht nicht. Él pensó, bueno, no puedo hacer esto. Aber David lässt sich nicht abhängen. Er sagt, du, ich habe schon ganz andere Dinge gemacht. Pero David le dice, "Ah, mira, yo hice cosas mucho mayores que estas. Ich habe dem Löwen das Lamm aus der Schnauze gerissen. Al león le saqué el cordero así de la boca. Und Bären habe ich vertrieben. Yo he ahuyentado a osos. Und Saul merkt, dieser Junge, der meint das wirklich ernst. Y Saúl se da cuenta que este muchacho parece que está hablando en serio. Er gibt ihm seine Ritterrüstung. Finalmente le da su propia armadura. Und das sah dann so aus wie kleine Kinder, wenn die sich verkleiden. Y eso se lucía como un pequeño niño cuando se viste de las ropas de su padre. Weil irgendwie, du erkennst ihn nicht wieder in der Kleidung. Porque no lo reconoces dentro de la ropa. Saul war ein Kopf größer wie der Rest des Volkes Israel. Saúl era de una cabeza más alta que el resto de Israel. Und David hat ihm vielleicht ein bisschen über den Gürtel gereicht. Y David tal vez le alcanzaba un poco más de su cintura. David sagt, no, das geht nicht. Y David decía, no, eso no puede ser. Er sagt nur, lass mich, wie ich bin. Y le dijo a Saúl, David le dijo, permítame que yo lo haga como soy. Und David geht einfach mit einem Stock, eine Schleuder, 5 Steine und er zieht los. Y David se va con un palo, con una ondita y con 5 piedras y ya se va para confrontar a Goliat. Und der Goliath auf der anderen Seite, Y el Goliat, estando en el otro lado, der holt seine Brille raus él saca su lente und sagt, das ist doch ein Kind. y dice, acá un niño viene a confrontarme. Jetzt schicken sie schon kleine Kinder in den Krieg. Ahora ya están enviando a niños a la guerra. Also wir haben schon immer gedacht, dass die Israelis nicht ganz fit sind. O sea, siempre tuvimos la duda de que los israelitas estaban medio... Aber jetzt schicken sie schon kleine Kinder in den Krieg. Pero ahora hasta los niños envían a la guerra. Der Goliath sagt, das darf nicht wahr sein. Er fühlte sich gedemütigt. Y Goliat pensó, bueno, esto no puede ser, me están humillando. Und er sagt noch, du kommst zu mir, als würdest du einen Hund vertreiben wollen. Y le dice de Goliat a David, tú vienes como si vas a espantar un perro. Weil Hunde vertreibt man mit einem Stock und Steine. Porque a un perro se le espanta con un palo y con piedras. Und er ist so wütend, er sagt, komm und ich werde dich zerreißen und dein Fleisch den Vögeln zum Fraß geben. Y él dice, Goliat le dijo a David, ven, acércate que te voy a hacer pedazos y voy a dar tu carne de comer a los pájaros. Und David sagt, ja, du kommst mit Schwert, mit Spieß, mit allem drum und dran. Y David le dice, sí, es cierto, tú vienes con toda tu herramienta, Aber ich komme im Namen des Herrn. pero yo vengo en el nombre de Jehová. Und heute wird Gott dich in meine Hände geben. Y hoy Und Dios te va a entregar en mis manos. ich werde deinen Kopf abschlagen. Y yo voy a cortar tu cabeza. David hat vorausgesagt, was er tun wird. O sea, David le profetizó lo que iba a hacer. Wie groß war der Glaube des Davids? Cuán grande era la fe de David. Er hat nicht mal spekuliert, Él ni hizo una especulación, sondern das war für ihn Tatsache. sino para él era ya un hecho. In dem Moment, wo er losging, war für ihn das schon passiert. O sea, en el momento cuando él
partió, cuando él salió para la lucha, ya prácticamente había sucedido todo. Das war ein Glaube für die obere Geschichte. Eso es una fe de la historia alta. Das war einer, den Gott brauchen kann. Esta es una persona que Dios puede utilizar. Einer, der eine Vision hat Es una persona que tiene una visión. und der ihm die Ehre gibt. Es una persona que le da que honra a Dios. Er hat nicht gesagt, ich werde, O sea, David no dijo que yo en mis fuerzas voy a hacer, sondern Gott wird mir geben. sino Dios me va a dar la victoria. Und das war der große Erfolg. Y esa fue su gran victoria, su gran éxito. Das war eine ganze Wendung in der großen Geschichte Gottes. Entonces ahí tenemos un punto de giro en la gran historia de Dios. Das war eine Wende. Hubo un giro. Ein kleiner Mann, Un hombre pequeño eine große Wendung in der geistigen Ebene. hizo un gran cambio a nivel espiritual. Und was passiert? ¿Y qué pasó? David bildet sich nichts ein. O sea, David no se cree nada. David bleibt David. David sigue siendo David. Er geht zurück Él vuelve oder bleibt. o se queda. Er hat keinen Anspruch erhoben. Él no puso ninguna exigencias después de su victoria. Über die Belohnung, die ihm eigentlich zustand. Él no hizo ninguna exigencia acerca del premio que supuestamente debía recibir. Worauf er vorher sehr scharf war. O sea, anteriormente estaba muy enfocado en el premio, Oder vielleicht nur seine Brüder aufziehen wollte. o tal vez solamente le quería dar cuerda a sus hermanos, Das hat ihm wirklich viel Spaß gemacht. porque él realmente disfrutaba darle cuerda a sus hermanos. Das war so die untere Geschichte von David. Esa es la historia baja de David. Das hat er sich nicht entgehen lassen. Él no se perdió el gusto de darle cuerda a sus hermanos. Das ist Mensch. Eso es humano. Er wollte eigentlich auch mal vor den Brüdern der Große sein. En algún momento David también quería hacerse un poco el grandecito ante sus hermanos. Und ich kann ihn auch verstehen. Y yo también puedo entenderlo. Ich habe auch 7 vor mir. Yo también tengo 7 hermanos delante de mí. Und ich war auch so ein kleiner David. Y yo también era como ese pequeño David. Nur wir hatten keine Schafe. Solamente que no teníamos ovejas. Und die Eltern konnten mich nicht zu den Schafen Y schicken. los padres no me podían enviar hacia las ovejas. Also behandelte ich manchmal meine jüngeren Geschwister wie Schafe. Entonces yo a veces le trataba a mis hermanos menores como si fueran Aber ovejas. ich war manchmal nicht so sanft wie David. Pero no fui tan manso como David. Weil meine Mutter sagte, ich war so viel schwierig oder ich machte ihr so viele Probleme wie alle 7 zusammen. Mamá siempre me dijo que yo le causaba tantos problemas como los 7 hermanos mayores que yo tenía juntos. Und als ich das hörte, war das natürlich nicht ein Lob für mich, nicht? Y cuando yo escuché eso no fue un halago para mí. Das Corazón. lief mir nicht wie Öl runter. O sea, no me bajaba eso como una unción, como el aceite. Aber das war mit in meiner Geschichte, dass ich heute das bin, was ich bin. Pero eso fue una parte de mi vida que hizo de mí lo que soy hoy. Das hat mich zu Gott gebracht. Eso me llevó en la presencia del Señor. Ich habe mich irgendwo in einer Ecke versteckt. Yo me escondí en un momento Und ich sagte genau das, was David sagte. y dije lo que dijo David. Es wird meine Zeit kommen und ich werde denn das allen zeigen, dass ich doch mehr bin. En algún momento va a llegar mi tiempo, mi momento, y les voy a demostrar a todos que yo soy más que ustedes. Und es war eine Zeit in meinem Leben, wo das Wichtigste in meinem Leben war, einen Schritt weiter zu sein wie meine Brüder. Y llegó un tiempo que pasé en mi vida donde tenía el afán de estar un paso delante de donde estaban mis hermanos. Und Gott ist gnädig. Y Dios es misericordioso. Er schenkte mir das. Él me lo regaló, me lo dio. Ich weiß nicht, was in Gott vorgeht, Yo no sé qué es lo que pensó Dios, aber Gott ist gut. pero Dios es bueno. Wenn du mit deiner Not zu Gott kommst, Si tú vienes con tu necesidad junto a Dios, und die kann tatsächlich von der untersten Geschichte sein, y realmente puede ser ahí de la historia baja misma. er fühlt dein Herz, er weiß, was du fühlst. Dios siente tu corazón, Él sabe cómo tú sientes. Und er geht darauf ein. Y Él realmente viene a encontrarse con tu necesidad. Und ich war der Erste, der einen Beruf abgeschlossen hatte, Yo fui el primero que terminó con una carrera, gracias, mit einem älteren Bruder fast zeitgleich. con un hermano mayor casi al mismo tiempo. Und ich war der Erste, der Land besaß. Y yo fui el primero que tuvo un terreno como propiedad. Oh, muchas gracias. Und bei den Mennoniten ist es ja das Leben, ja? Bei den Mennoniten ist es das Leben, wenn du Land hast. Y con los menonitas significa tener la vida cuando tú tienes terreno. Na, dann bist du ein Mann. Entonces tú eres un hombre. Vorher nicht. Antes no. Also ich wurde Mann.
Entonces, vor meinen Brüdern. en ese momento yo me hice hombre ante mis hermanos. Das war für mich eine Genugtuung. Para mí era una satisfacción. Oh, das hat viele Wunden geheilt. Eso sanó muchas heridas dentro de mí. Das war einfach herrlich. Y me sentí tan bien. Wisst ihr, wie gerne ich meine Brüder besucht habe danach? ¿Saben cuánto gusto me dio visitar a mis hermanos después de que yo tenía terreno propio? Und wie gerne ich ihnen erzählte von meinem Erfolg? Y como yo les contaba de mis éxitos que yo tenía. Gott ist gut. Dios es bueno. Sagt, Johann, das ist gut. Y él dice, Johan, está bien. Aber es kommt eine Zeit, wo Gott sagt, jetzt Feierabend, Schluss, Pero fertig. llega después también un momento donde Dios te dice, bueno, cálmate ahora. Weil das Pflaster tut man ja nur so lange drauf, wie die Wunde da ist, nicht? Porque el curita solamente se pone mientras hay una herida, ¿verdad? Wer das Pflaster immer noch trägt, wenn das heil ist, O sea, dann sagt man, der ist ein bisschen... Si es que vos, si sigues con tu curita puesto, aun cuando tu herida ya hace rato ya sanó, entonces la gente va a pensar que vos estás un poco así. Man hat Verständnis, wenn jemand eine Wunde hat, das verbunden ist. O sea, si vos tenés una herida, todo el mundo te entiende si tú tienes un curita encima de tu herida. Aber man hat kein Verständnis mehr, wenn da drunter alles heil ist. Pero no te entienden cuando tú pones un curita en una parte donde no hay herida. Aber viele von uns benehmen sich genauso. Pero muchos de nosotros nos comportamos justamente como esto. Sie tragen etwas, was sea, Gott schon längst geheilt hat. Llevamos algo encima de lo que Dios hace rato sanó. Du willst immer noch Mitleid. Siempre quieres que los otros tengan compasión contigo. Und du trägst deine Füße dann hoch, damit jeder auch das sieht, dein Verband, ja? Y tú levantas tu pantalón para que vean que tú tienes ahí un curita en algún, Damit en alle algún sagen, lado. oh, was ist dir passiert? Y para que todos digan, oh, ¿qué te pasó? Und das fühlt so gut, ja? Einer kümmert Eso sich um siente mich. tan bien, me están mirando, me están cuidando. Das ist falsch. Y eso está mal. Das ist die untere Geschichte. Eso es la historia baja. Wenn du eine Wunde hast, Cuando tú tienes una herida, dann komm zu Gott. entonces tú tienes que venir Er wird junto a das Dios. verbinden. Él te va a curar, Er wird dich heilen. Él te va a sanar. Und dann wird er den Verband wegnehmen. Entonces Él en algún momento te va a sacar la corita. Und dann sollst du wieder gehen. Entonces tú tienes que moverte otra vez a solas. Und dich nicht mehr an die Dinge erinnern. Y ya no acordarte más de la herida. Und halte es deinen Brüdern nicht mehr vor. Y entonces ya no le vas a poner en contra de tus hermanos lo que viviste antes. Und vergib ihnen. Y perdónales. Und vergib deine Mutter. Y perdónale a tu Und mamá. vergib deinen Y Vater. perdónale a tu papá. Weil Gott hat dich geheilt. Porque Dios te sanó. Und das ist, was David begriffen Y hatte. eso es lo que David entendió. Gott hatte ihm alles gegeben. Dios le había dado de todo. Er hat nicht mal Anspruch genommen auf das, was ihm zustand, was Saul ausgesprochen hatte. Él ni exigió para tener lo que Saúl había prometido que le iba a entregar como premio. Und dann geht das ganz plötzlich, kippt das ab, zack, bumm. Y de repente todo se tumba. Plötzlich wird David vom Held der Verfolgte. De repente David se convierte, o sea, desde un héroe se convierte a ser una persona perseguida. Da sind viele Geschichten, die da kommen, immer wieder. Hay muchas historias que vuelven y se repiten. Die Frau wird ihm nochmal versprochen, dann wird sie mit einem anderen verheiratet. Saúl nuevamente le promete su hija como esposa, pero finalmente Saúl casa a su hija con otro hombre, no con David. Dann verliebte sich die Jüngere in David. Después la hija menor de Saúl se enamora con David. Und dann hat Saul ihm das noch einmal angeboten. Y Saúl nuevamente le ofreció su hija. Und da sprang David dann schon eher auf dem Zug, auch zwar beim zweiten Mal. Entonces David ya reaccionó más rápido. Vielleicht wollte David sowieso die Jüngere und hat so lange gewartet. Tal vez en realidad David quería la segunda hija, no la primera. Por eso esperó tanto tiempo en silencio. Wissen wir nicht. No lo sabemos. Das ist nur Spekulation. Es solamente especulación. Aber das dauerte, die haben vielleicht noch eine Hochzeitsnacht verbringen dürfen. Tal vez solamente pasaron la noche nupcial Weiß ich juntos. nicht. Aber das war kurz darauf. Pero brevemente después de su casamiento, David musste verlassen. David tenía que abandonarla. Weil Saul so böse wurde über seinen Schwiegersohn. Porque Saúl se enojaba tanto acerca de David. Da steht geschrieben, als er merkte, dass die zwei glücklich waren, da hat es ihn mit Hass erfüllt. O sea, cuando Saúl se dio cuenta que su hija y David estaban contentos, que llevaban un buen matrimonio, él se enojó contra David. Und Saul versuchte ihn bei jeder Gelegenheit zu töten. Y en cada oportunidad que Saúl tenía, él trató de matar a David. Und selbst als sein Sohn für David einspricht,
will er sogar seinen Sohn einmal töten. Y en el momento cuando su propio hijo, el propio hijo de Saúl, Jonatán, se invierte a favor de David, Saúl trata de matar a su propio hijo, carnal. Also, es wird auf jeden Fall unerträglich, er muss fliehen. O sea, la situación se vuelve tan insoportable que David tiene que huir. Und was bedeutet das? ¿Y eso qué significa? Wenn wir hohe Geschichte nehmen, niedere Geschichte. Si vemos la historia alta, la historia baja, Das geht doch nicht in unserem Kopf rein, nicht? esto casi no quiere entrar en nuestra cabeza. Gott salbt ihn zum König. Primeramente Dios lo unge como rey, Er hat Erfolg. tiene éxito en lo que Also, hace. wer bis dann noch dumm ist, der bleibt schon dumm. O sea, el que no ve esto sigue siendo estúpido. Das ganze Volk sieht das Todo el pueblo lo und sie ve. sagen alle, du bist der Gesalbte Gottes. Y el pueblo ya dice, tú eres el ungido de Dios. Und er muss fliehen. Sin embargo, tiene que huir. Er muss einfach fliehen. Tiene que huir. Und Gott schaut 7 Jahre zu. Y Dios se queda como observador de David durante 7 años y no interviene. Und er ist immer noch auf der Flucht. Y David sigue como fugitivo. Er hat zwar einen Haufen Männer um sich geschart, O sea, va acumulando cantidad de personas, de hombres, de combatientes alrededor suyo. und die Bibel sagt, das sind alles Männer, die irgendwo mal einen Bock geschossen haben. Y la Biblia dice que todos fueron hombres que en algún momento en su vida habían cometido una gran falla. Weil die können sowieso nicht zurück, dann sind sie kopfkürzer. Entonces, si es que ellos iban a volver a sus comunidades, les iban a cortar la cabeza. Die haben sich um Saul geschart. Y este tipo de personas con mala reputación se iban juntando alrededor de Ja, David. Entschuldigung, um David. Este tipo de personas se juntaba alrededor de David. Also das waren alles Banditen. Eran todos bandidos. Und wie gehen Banditen miteinander um? Entonces, ¿qué trato le da un bandido al otro? Das hat David zu Hause in der Familie gelernt. Y bueno, David había aprendido eso en su casa ya. Gott hat ihn vorbereitet. Dios lo había preparado. Er musste sich durchsetzen. Él tenía que imponerse, sí o sí. Er war der Jüngste in der Familie, er hat sich durchgesetzt. Él era el más joven en su familia y él tuvo que imponerse. Wenn wir das mal sehen, dann verstehen wir manchmal, warum Gott Menschen in der unteren Geschichte vorbereitet für die obere Geschichte. Si contemplamos esto, nos damos cuenta de la razón del motivo por qué Dios está preparando personas en la historia baja para ser utilizadas en la historia alta. Saul wurde von heute auf morgen König. Saúl fue hecho rey de un día al otro. Er war nicht gut vorbereitet worden zum König, hat er deswegen versagt? Tal vez él no fue bien preparado para ser rey, tal vez falló por eso. Weiß ich nicht. No sabemos. Aber wir sehen hier eindeutig, das ist eine wunderbare Schule für David. Pero vemos que este tiempo de fugitivo fue un buen tiempo de preparación para David. 7 Jahre auf dein Geschenk warten Tienes que esperar 7 años por tu premio, oder 15 Jahre por tu recompensa, auf o deine 15 años. Verheißung warten, Si tienes una promesa de Dios y tienes que esperar 15 años, wie Abraham. así como Abraham, Wie lange kannst du warten auf das, was dir versprochen wird? ¿cuánto tú puedes esperar por lo que Dios te prometió que ibas a tener? Also die Kinder, die warten einen Tag. O sea, los hijos normalmente esperan un día Und dann ist die Hoffnung y wirklich después am la Ende. esperanza ya termina ya. Dann heißt es schon immer, du versprichst immer und gibst nie. Después de un día tus hijos ya te dicen, tú siempre prometes y no das nunca. Dass die viele Male, die mal eingetroffen sind, die gibt es dann schon nicht mehr. Wo das aber eingetroffen ist, dass man es Pero gegeben todas hat, las ocasiones donde tú fuiste fiel y entregaste el mismo día lo que les había prometido, tus hijos ya ni se acuerdan. die sind einfach nicht da. No, nunca existieron esos días. Und David muss warten. Y David tiene que esperar. Und er flieht mit seinen 600 Leuten. Entonces él se escapa con sus 600 soldados. Und sein Schwiegervater verfolgt ihn mit 3000 erfahrenen Soldaten. Y su suegro Saúl le persigue con 3000 soldados bien entrenados. Und wisst ihr, was das für eine Zeit ist? ¿Y saben qué tipo de tiempo es para David? Das ist die allerbeste Zeit, um Gott kennenzulernen. Es el mejor tiempo para conocer a Dios. Wann hast du Gott am allerbesten kennengelernt? ¿Cuál fue el tiempo en el cual tú conociste mejor a Dios? Wo du im Gefängnis warst, nicht? Fue ese tiempo cuando tú estuviste en el calabozo, ¿verdad? Wo du ganz unten bist. Donde tú estabas bien abajo. Wo du bis hier in der Kacke steckst. Donde estuviste donde estuviste hasta aquí en la mierda.
dann hörst du plötzlich die Stimme Gottes. Entonces de repente escuchas la voz de Dios. Wenn es dir gut geht, hörst du Gott gar nicht. Cuando a ti te va bien, no escuchas la voz de Dios. Wisst ihr warum nicht? ¿Sabes por qué no? Weil dein Internet läuft, das Porque Fernsehen funciona läuft, tu televisión, porque Radio funciona tu läuft. internet, porque está la radio. alles läuft. Todo funciona bien. Estancia hat so viele Aufträge Tu estancia tiene mucho trabajo und die untere Geschichte, die ist voll. y tu historia baja está Das cargada. nimmt dich ganz ein. Te ocupa totalmente. Die werden dafür sorgen, dass du wirklich keine Zeit hast. En la historia baja te van a ocupar de tal manera que no te va a sobrar tiempo ninguno. Wenn David gleich König gewesen wäre, Si David hubiera sido rey enseguida, hätte er Gott gehört? ¿será que él hubiera escuchado la voz de Dios? Wisst ihr, warum er gelernt hat zu singen und Gott zu hören bei den Schafen? Saben, él aprendió a cantar y alabar a Dios estando con las ovejas. Weil die Schafe relativ ruhig sind. ¿Saben por qué aprendió a cantar? Porque las ovejas más o menos están tranquilas. Die fangen nur an zu brüllen, wenn die Weide nicht mehr schmeckt. Solamente comienzan a gritar cuando ya no hay pasto. Und dann zieht er ein Stück weiter und dann hat er wieder 4 Stunden Zeit. Entonces él solamente se va un poco más allá con Ajá. sus ovejas y ya tiene otra vez su calma y su descanso porque las ovejas ya están comiendo otra vez. Da, wo er nicht vom Vater, von seinen Brüdern Anerkennung bekam, lernte er auf Gott zu hören und die Anerkennung von Gott zu bekommen. En ese tiempo, cuando él no tenía el reconocimiento de su padre y de sus hermanos, él aprendió a escuchar a la voz de Dios. Aber jetzt war er derjenige, wo ihm zigtausend Frauen entgegenliefen und sangen, Pero David ist der Größte. en este Kommt, der momento- David ist der Größte. Cuando centenares de mujeres corrían detrás de él diciendo, David es el mayor, es el más grande, es el superhéroe. Was denkt ihr Männer, wenn ihr das so hört? Ja? A ver, hombres, ¿qué están pensando si escuchan esto? Du kommst in Philadelphia rein, ganz Philadelphia kommt dir entgegen, vor allem alle Frauen, ja? Entras en und Filadelfia y singen todas dir las zu, ja? mujeres de Filadelfia vienen junto a ti y te cantan. Das ist doch ein schönes Gefühl, ja? Eso sería una buena emoción, ¿verdad? Se sentiría bien, ¿verdad? Meint ihr, da hat er Gott gehört? ¿Ustedes creen que en ese momento David escuchaba la voz de Dios? Da hat er nur sein Herz gehört No, él solamente escuchó su propio corazón und nur seine Bedürfnisse. y solamente sus necesidades. Dann nahm Gott ihn in eine Schule, Entonces Dios lo metió en la escuela. die beste Bibelschule, die es damals gab. La mejor escuela bíblica que en ese momento existía en Israel. Gejagter, Katz- und Maus-Spiel. Sí, el juego del gato y del ratón. Und David war auf der Flucht. Y David, como ratón, tenía que huir. Und wisst ihr, wie so 600 Männer, wenn die zusammen sind und keine Frauen haben, wie die sich dann benehmen? ¿Y saben cómo se comportan 600 hombres cuando no hay mujeres cerca? Und die dann mal, wie David das später, so ganze Städte überfallen haben? Y ellos con su batallón de 600 hombres asaltaron una ciudad entera. Wisst ihr, was da passiert, wenn dann nur die Frauen übrig bleiben? ¿Saben lo que pasa cuando solamente sobran las mujeres? Das Rest könnt ihr euch ausmalen. El resto pueden imaginarse. Das war da. Eso existía, eso ocurría. Und in diesem Zustand Y en esta situación, musste David dieses Heer beieinander halten. en esta circunstancia, con estas dificultades, David tenía que mantener junto a su ejército. Das hat nicht ausgereicht, dass er von seinem Schwiegervater mit 3000 Mann verfolgt wird. Selbst seine 600 Mann wollten ihn einmal steinigen. No era suficiente que Saúl con 3,000 hombres entrenados le perseguía, sino hasta sus propios 600 hombres lo querían apedrear en un momento. Das ist genauso wie in der wirklichen Welt hier. Eso es realidad también en nuestra vida aquí. Einmal Schwäche zeigen Una und die vez- hätten ihn David geköpft. Si él hubiera mostrado debilidad en un momento, lo habrían decapitado sus propios hombres. Was fühlt er da drinnen? Entonces, David, ¿qué es lo que siente aquí adentro? Dann hört er mit, sein Schwiegervater hat die Frau genommen und einem anderen gegeben. Y después le llega la noticia que su suegro tomó su esposa y la entregó a otro hombre. Und jetzt all die Männer, die ihre Frau lieb haben, du würdest das mitkriegen. Dein Schwiegervater nimmt dir die Frau weg und gibt sie einem anderen. Ahora yo les hablo a ustedes hombres que tienen esposas. Imagínate, tu suegro toma tu esposa y la entrega a otro hombre. Na, was fühlst du da drin? Entonces, ¿qué sientes aquí adentro? Kalaschnikow, ja? Una Kalashnikov. Falta. Alles über den Haufen schießen, was da kommt, ja? O sea, matar a todo lo que encuentres. David hat genauso gefühlt. Y así sintió David. Ich glaube, in ihm ging genau dasselbe vor wie bei uns auch. Yo creo que él sintió en su corazón lo mismo lo que nosotros sentimos. Mit allem drum und dran. Con todo por haber.
Am emotionalen ganz hoch und ganz tief. Emocionalmente bien alto y bien bajo. In einem Psalm schreibt der Herr, wie lange muss ich das noch ertragen? En un salmo David dice, ¿cuánto tiempo más tengo que soportar todo esto? Wann bringst du die alle um? ¿Cuándo vas a terminar con mis enemigos, Señor? Hast du auch schon mal so gebetet? ¿Tú también oraste alguna vez así? Wir lachen. Nos Ich glaube nicht, reímos. dass David gelacht hat. Yo no creo que David Der se meinte rió das- en esa oración. Der meinte das genauso, wie Porque er es así da como geschrieben oró, hat. así él pensó. Gott hat ihn verstanden. Y Dios lo entendió. Gott hat ihn gehört. Dios lo escuchó. Und er hat zu ihm nur gesagt, weitermachen. Y Dios le dijo, sigue esperando. Er ging nicht auf ihn ein. No le atendió como esperaba. Einmal sagt Gott, okay, David. Okay, einmal Pause. Ich werde dir deinen besten Freund schicken, der wird dich mal besuchen. Entonces parece que Dios le da un tiempo de alivio a David y le dice, bueno, vamos a hacer un pequeño recreo, un receso, te voy a enviar un buen amigo a tu vida. Jonathan kommt ihn besuchen. Jonathan viene y lo visita. Und wenn, die Geschichte müsst ihr mal lesen. Y ustedes tendrían que leer la historia de Jonathan. Man könnte nicht glauben, dass Jonathan der Sohn von Saul ist. Es difícil creer que Jonathan es el hijo de Saúl. Kann das sein, dass Saul so einen Sohn gezeugt hat? ¿Cómo puede ser que Saúl había engendrado un hijo como Jonatán? Das muss bestimmt in der Zeit gewesen sein, als der Geist Gottes gerade über ihn war. Seguramente fue en aquel tiempo cuando el Espíritu de Dios justamente estaba sobre Saúl, Dass das so ein Sohn daraus gekommen de ist. que un hijo de tal calidad salió de Saúl. Nicht ein einziges Mal war er eifersüchtig auf David. En ningún momento él fue envidioso de David. Und in der niederen Geschichte war er rechtmäßig der Nachfolger vom König. Y en la historia baja, Jonatán era el sucesor legítimo de Saúl, del rey. Nach dem Gesetz Gottes. De acuerdo a la ley de Dios, Gibt es ein größeres wie das? ¿habrá una ley mayor como esta? War er König? Él era el rey. Das stand ihm zu. Era lo que a él le pertenecía. Und er wusste, David nimmt mir das. Y él ya sabía que David sería el que iba a tomar el reinado. Wie sehr würdest du den lieben, der deine Estancia erbt? ¿En qué medida tú amarías a esa persona que iba a heredar tu estancia? Der ist nicht mal mit dir verwandt. Y ni es tu pariente, Nicht mal im 10. Grad. ni en el 10º grado es tu pariente. Der erbt das ganze Kapital. Y va a heredar todo tu capital. Würdest du auch Halleluja schreien? ¿Tú también dirías aleluya a eso? Nein. No. Für mich ist Jonathan und wir haben ja einen Sohn, Jonathan, ja? Y nosotros mismos tenemos un hijo que se llama Der Jonatán. ist auch hier geboren. Jonatán también nació en esta historia. Wir hatten einen kennengelernt, der Jonathan hieß, Habíamos conocido a una persona llamada Jonatán und der war uns auch sehr sympathisch. y para nosotros fue una persona muy simpática. Und als ich hier las, was für ein Freund er David war, Y cuando yo leí aquí esta historia de cuál calidad de amigo era para David, habe ich gedacht, so muss mein Sohn auch heißen. entonces yo dije, bueno, voy a poner el mismo nombre a mi propio Er hijo. sagt zu David, David, halte durch. Y él le dice a David, David, sigue firme, aguanta. Du wirst König werden. Es que tú vas a ser rey. Das sehen wir alle. Todos lo podemos ver ya. Und ich werde dein Stellvertreter sein. Y yo voy a ser tu reemplazante, Und, representante. und, Representante. und sie haben da noch einmal ein Bündnis gemacht, Y ahí en ese momento hicieron un pacto los dos, dass David ihn verschonen wird und seine Nachkommen. que David no le iba a matar o dañar después de la toma de poder. Und sie verabschieden sich. Y ellos se despiden uno del otro. Und dann kommt wieder die Prüfung. Y nuevamente viene otra prueba. Sein Vater taucht wieder auf. Aparece su papá nuevamente. Und er ist auf der Flucht. Er ist auf der Flucht. Y David sigue en la fuga. In einer Höhle sagen die Soldaten, David, Gott ist mit dir. Er hat dir Saul vor die Hände getragen. Entonces en un momento donde los dos, David y Saúl, están en una cueva, los soldados le dicen, mira, este es el momento divino. Dios te entregó tus enemigos en tus propias manos aquí en esta oportunidad. Wie würdest du diese Situation deuten? Entonces, ¿tú cómo interpretarías esta situación? Du wärst da in der Höhle. Ahí piensa por un momento, tú estarías ahí Und in en dem esa Moment cueva
in dem Moment kommt dir gerade, dass er deine Frau einem anderen gegeben hat. Y entonces te acuerdas justamente teniendo a tu enemigo en tus manos que este personaje fue el que entregó tu esposa a otro hombre. In dem Moment, gerade wo du Saul vor dir hast, En ese momento cuando Saúl está en frente a ti du hast das Speer schon so hoch. y ya tienes tu lanza levantada, Wie schwer fällt es dir, es nicht zu tun? ¿cuánto te cuesta no hacerlo? Die Bibel sagt, er bekam ein schlechtes Gewissen. O sea, la Biblia dice que tenía mala conciencia. David tenía mala Und anstatt conciencia. ihn zu töten, hat er einen Zipfel an seinem Mantel abgeschnitten. Entonces, en vez de matarlo, David le cortó un pedacito, un retazo, un pedacito de su manto. Aber Saul schlief nicht. Saul schlief nicht. Pero Saúl no estaba dormido, Er war gerade beim Geschäft machen. o sea, estaba haciendo sus negocios, ¿verdad? Se fue de cuerpo. So steht das da. Así dice. Und dann ist Saul gerade draußen und dann ruft er ihm entgegen, schau mal, heute hätte ich dich töten können. Y cuando Saúl sale de la cueva, David sale detrás de él y dice, le muestra el pedazo de su manto que él cortó y le dice, mira, yo tuve oportunidad de matarte, ¿por qué me verfolgst du persigues? mich? Warum verfolgst du mich? ¿Por qué me persigues? Und dann sagt Saul, ja, du bist besser wie ich. Y Saúl dice, reconoce y dice, tú eres mejor que yo. Er tut Buße, Y se arrepiente, er weint. él llora. Das sind nicht solche Tränen, wie man manchmal im Film sieht, bei Tom und Jerry und so, wo es dann so spritzt, so einfach so. Y no fueron esas lágrimas que uno ve en las películas de Tom y Jerry donde realmente chorrean, ¿verdad? Las lágrimas. Das war echt. Fueron genuinas lágrimas. Und er zieht ab. Y finalmente Saúl sale de ese lugar. David traut dem Frieden nicht. Y David no tiene mucha confianza en esa paz artificial. David geht in eine andere Stadt. Y David se va a otra ciudad. Knapp ist er eine Stadt und Saul hört, das kommt er wieder. Y apenas llega a esa ciudad, Saúl lo escucha y nuevamente vuelve a perseguirlo. Und er flieht. Y nuevamente huye. Saul kriegt ihn nicht. Y Aber Saúl, irgendwo in einer tiefen Wüste, irgendwo auf der Jagd, kommt es wieder zu einer Situation. Saul schläft da unten im Tal. pero después de una persecución se crea una situación nuevamente en el desierto donde Saúl se queda dormido en una noche en el desierto. Dann kommt es wieder zu einer Gelegenheit. Da unten ist Wasser und sie haben oben keins. Y justamente ahí donde se durmió Saúl hay una fuente de agua y los muchachos de David están en una elevación, en una montaña y ellos no tienen agua, tienen sed. Und zwei von seinen Leuten gehen Wasser holen für David. Dos de los hombres de David se van y buscan el agua para David. Und als David das Wasser trinken will, schüttet er es aus. Y cuando David está a punto de tomar el agua, él agarra el vaso y lo tira. Zwei von seinen haben fast das Leben gelassen für ihn und er ist der Feige, der da oben steht und nicht geht. Porque dos personas de su propio personal arriesgaron su vida para conseguir agua y él sería el que no tenía el ánimo para ir a buscar su propia agua. David hat ein Herz, nicht nur für irgendwen, sondern auch für seine Banditen. O sea, David tiene un corazón inclusive para sus propios bandidos. Und sie lieben sich. Y ellos se aman, se respetan mutuamente. Der kann das nicht. In einer anderen Situation Y él no puede y derrama el agua. Saul schläft wieder. Y hay otra situación donde Saúl nuevamente duerme. Und da sagen wieder ein paar Leute, du, weißt du, wenn du Saul nicht töten kannst, das kann ich verstehen, das ist dein Schwiegervater. Y finalmente alguien le dice, mira, si tú no puedes matar a Saúl, yo entiendo porque es tu suegro. Das ist eine moralische Hürde. Es un obstáculo moral para ti matar a tu suegro, ¿verdad? Aber sag mir, ich gehe und bringe ihn um. Pero si tú me das permiso, yo voy y lo mato. Der schläft da unten. Está dormido ahí, mira, ahí está. Und David tut so, als ob, ja, das ist eine gute Idee. Y David dice, ah, qué buena idea. Und sie gehen runter. Y se van. Und sie schleichen sich an Saul dran. Y se van hasta estar junto al lado de Saúl. Und dann sagt er, jetzt darf ich? Y su compañero dice, ¿me das permiso? ¿Puedo? No. Y David dice, no. Er ist ein Gesalbter Gottes. Es un ungido de Dios. Das liegt nicht bei uns. No nos incumbe a nosotros. Wie lange wirst du einen respektieren, der dich verfolgt, der dich jagt,
der dir alles nimmt, was du hast, und du wirst immer noch sagen, er ist ein Gesalbter Gottes? ¿Cuánto tiempo tú respetarás a una persona que te persigue, que te daña y seguirás diciendo, él es un ungido de Dios? Wann wirst du sagen, Gott wird mich verteidigen? ¿Cuándo tú vas a decir que Dios es tu defensor, que Dios va a defenderte a ti? Eine harte Schule für David, Esa fue una escuela muy sehr dura para harte David, Schule. muy dura para aber David, eine sehr gute Schule. pero una muy Für buena die Geschichte da escuela oben. para la historia allá arriba. Unten sehr hart, Aquí abajo muy dura, aber für eine Vorbereitung für da oben. pero una preparación para allá arriba. Und David nimmt das Sachen wieder mit, Souvenirs. Y David saca algún recuerdo de Saúl, le saca un Und recuerdo, als sie wieder oben in sicherer Entfernung sind, y cuando están a una distancia segura, dann ruft er aus. entonces llama Und er schreit, ihr Schwächlinge, y David grita con voz fuerte y dice, debiluchos, was seid ihr doch für erbärmliches Volk? qué mal están como soldados y como pueblo. Ihr habt euren König nicht bewacht. Ustedes no cuidaron bien a su rey. Und ihr seid die Helden Israels. Y ustedes son los guapos de Israel. Und als Saul die Stimme hört, dann sagt er, David, bist du es? Y Saúl escucha también la voz y dice, David, ¿eres tú? Ja, sagt David, ich bin's. Sí, dice David, soy yo, David. Schaut mal, ob der Speer und der Krug noch bei Saul stehen. Y entonces David dice, mira un poco si la lanza y el vaso de Saúl están al lado del rey. Das waren die Momente, von denen David gezehrt hatte. Esos fueron los momentos de los cuales David podía regocijarse Das o waren für ihn alimentarse. heilige Momente, Eran esos momentos santos, wo er so richtig sein unterstes Level aufputschen konnte. donde él podía enaltecerse en el nivel más bajo. Wenn ich schon dich nicht töten kann, dann will ich dich so richtig demütigen. Si no te puedo matar, por lo menos quiero humillarte bien. Vor dem ganzen Volk. Y ante todo el pueblo lo humilló. Das war vielleicht eine kleine Rechtfertigung. Tal vez fue una autojustificación pequeña para David. Die kennen wir doch alle, ja? ¿Sí? ¿Conocemos estas situaciones? Wenn wir Streit mit der Frau haben, Streit mit den Kindern Cuando haben, ja? tenemos discordias con nuestra esposa, con los hijos. Und du dann irgendwo die Möglichkeit hast, dich zu rechtfertigen Entonces, cuando tú tienes la oportunidad de justificarte und auch noch beim anderen einen Fehler findest, y ja? también encuentras un error en la otra persona, Aber der ist nur so klein pero es un error así und pequeño deiner nomás, ist so groß. y el tuyo es tan grande, Aber unsere eigenen sind ja immer hinter uns, ja? pero nuestros propios errores siempre están detrás de nosotros. Aber Jesus sagt manchmal ist er sogar im Auge der Balken, ja? Pero Jesús dice que la viga está en nuestros ojos, a la altura Der de ist so nuestros groß, ojos. dass wir ihn gar nicht sehen. Es tan grande que no lo podemos ver. Aber irgendwie erkennen wir den Splitter beim anderen. Pero de alguna manera logramos discernir ¿cómo se dice? El palito en el ojo de nuestro prójimo. Und dann hauen wir da voll rein Entonces ahí es donde le pegamos. und fühlen uns dann gut. Y entonces nos sentimos bien. Aber David hatte hier wirklich recht. Pero David realmente tenía la razón aquí. Und Gott hat ihm das nicht übel genommen. Y Dios no se enojó con David por esto. Und Saul weint wieder. Y nuevamente Saúl se pone a llorar. Und da sagte er noch einmal, du wirst wirklich König werden. Y nuevamente Dios le dice, tú realmente vas a ser rey. Jetzt stellt euch mal vor, die Prophezeiung, die er schon vor zig Jahren bekommen hat, O sea, esta spricht fue- der König aus vor dem ganzen Volk. Entonces, esa promesa que David había recibido hace muchos años, aquí el rey mismo la vuelve a repetir y le dice, tú realmente serás mi sucesor, tú serás el rey. Und er fordert von ihm ein Versprechen, verschone mein Geschlecht. Y entonces Saúl le pide a David, guarda mi descendencia. Wir müssen das ein bisschen verstehen, das ist uns heute verloren gegangen. Wenn deine Nachkommen nicht mehr auf dieser Erde sind, das war für die größte Schande früher. O sea, tenemos que entender esto. En la antigüedad era que si tus descendientes ya no habitaban en esta tierra, era una vergüenza muy grande para tu nombre, para tu familia. Das war genauso schlimm, wie wenn du nicht beerdigt wurdest, wenn du aufs Feld geworfen wurdest und die Hunde haben dich gefressen. Era una vergüenza igual como si no te daban sepelio, sino te tiraban en el campo y los perros te comían. Also nicht beerdigt werden war eine Schande. Era una gran vergüenza no ser enterrado. Keine Söhne haben war wie ein Fluch von Gott. No tener hijos era como una maldición de Dios. Und er sagte, nimm mir wenigstens nicht das weg. Entonces Saúl le pide a David, por lo menos no me quites esto. Und David sagt, schwört es.
Y David le jura Und Saul zieht weg. y Saúl se va. Wahrscheinlich war das die letzte Begegnung. Tal vez fue el último encuentro que tuvieron David y Saúl. Danach kommt dann der Krieg, Después viene la guerra, wo sein Schwiegervater und seine 3 Schwagers sterben. donde muere Saúl y también sus 3 hijos. Und wer holt ihn zurück? ¿Y quién vuelve a buscar a Saúl, los cadáveres de Saúl? Seine Familie. O sea, su familia. So, da darf er erstmal König sein. Nur über einen Stamm. O sea, disculpen, traducí mal. El que busca a David para ser rey es su propia familia. Él puede ser rey sobre un pequeño grupo que es su familia. Das ist alles. Eso es todo. Von 12 einer? De 12, solamente una persona. Wie sieht das bei euch aus? ¿Y cómo es en su situación? Du glaubst, du hast was Großes geleistet? ¿Tú piensas que has hecho algún logro mayor? Und Gott hat dir gesagt, du wirst einmal das und das und das und das. Y Dios te dijo, tú serás algún día esto y esto y esto. Gott sagt, du wirst nach Afrika gehen und da wird eine Riesenerweckung passieren. Y Dios te habló y te dijo que tú irías a África en algún momento y a través de ti vendría un gran avivamiento. Und du wartest schon 7, 8 Jahre Y ya estás esperando 7, 8 und años. irgendwann hast du es vielleicht aufgegeben. Y en algún momento lo entregaste, te rendiste. Und nach 15 Jahren kriegst du eine Anfrage, Y después de 15 años, du kannst da in Afrika bei einer Missionsgesellschaft Hausmeister werden. entonces viene una solicitud que alguien quiere tenerte como cuidador del patio de una obra misionera en África. Halleluja, endlich kommt meine Erfüllung. Aleluya, dices, ahora viene lo que Oder meine va a cumplirse, Prophezeiung. mi profecía. Würdest du so denken? ¿Tú pensarías de esta manera? Du denkst, wenn du dahin kommst, bist du gleich der große Checker, ja? No, tú en realidad piensas en el momento que tú vas a ir a África, tú ya serías jefe. Bei der ersten Predigt gleich 3000. Entonces en la primera prédica que vas a lanzar, estando en África, Das ist, was wir verstehen unter einer 3.000 Berufung, ja? se van a convertir enseguida. Eso es lo que entendemos cuando decimos que tengo un llamado de Wenn Dios. jemand zu dir sagt, du wirst nochmal ein großer Prediger, dann denkst du mindestens 3000, nicht? Also da wollen wir anfangen. Si alguien te dice que tú serás un gran predicador en algún momento, tú piensas, bueno, mi primera reunión va a ser con 3.000 personas, Aber doch nicht Hausmeister. pero no voy a ser administrador de una pequeña casa. Und er kommt nach Hause Pero David vuelve und er muss sich zufrieden geben mit 7 Jahren da. y tiene que contentarse de ser rey durante 7 años sobre una pequeña familia. Ich glaube 15 war es im Ganzen, bis er letztendlich über das ganze Volk Israel herrschen durfte. Creo que le costó 15 años hasta que finalmente fue impuesto como rey sobre todo Israel. Harte Bibelschule, ja? Qué dura que es la escuela bíblica por la Dijo- cual pasó David. Und ich wollte nicht mal 3 Jahre gehen. Y yo ni quería estar 3 años en la escuela bíblica. Aber dafür hat Gott mich auch in eine Bibelschule genommen, die dann auch länger war wie 3 Jahre intensiv, sondern mehr Praktikum. Pero Dios también me puso en una escuela bíblica que eran más de 3 años y era más práctica que teórica. Wisst ihr, ich hatte einen Gott, der hat alles getan, was ich sagte. Yo tenía un Dios que hizo todo lo que yo le decía. Ich brauchte nur zu beten und Gott spurte. Había un tiempo donde yo oraba nomás y Dios hacía. Und dann kam eine Situation in unserem Leben, Entonces surgió una nueva situación en nuestra und wir vida waren alle im Krankenhaus, y todos estuvieron en el hospital. habe ich bestimmt schon mal erzählt. No sé si lo conté alguna vez ya. Und ich betete und die Salmonellen gingen nicht weg. Y yo oraba y las salmonelas con las cuales estaba contaminada mi familia no salían. Wir waren alle im Krankenhaus. Todos estuvimos internados. Wir machten alle um die Wette. Wir machten alle um die Wette. Y, ¿cómo se dice? Estábamos jugando carrera al baño. Keiner war dicht. Nadie estaba Es stank wie die Pest. y olía mal en todo el hospital. Und ich habe gebetet. Y yo oraba. Gott hörte nicht. Y Dios no me escuchaba. Meine Tochter lag ein Stock höher. Mi hija estaba internada un piso Sie hatte, encima de sie hatte nosotros. ihr Finger in einem Lüfterrad bekommen. Ella había metido su dedo en alguna parte Und ein Finger war, ein Viertel war ab und das andere war ganz auf, bis auf den Knochen so. y un cuarto de su dedo fue arrancado y el otro dedo fue muy lastimado. Das war kurz eine Woche vorher passiert. Die hatten das zusammengenäht Eso ocurrió una semana antes, la habían cosido und sie lag oben. y ella estaba a un piso encima de Man nosotros. konnte sehen, wie der Finger anfing schwarz zu werden von der Spitze nach unten. Observábamos como el dedo se volvía cada día más negro.
Und die Ärzte machten sich Sorgen, Y los médicos realmente estaban preocupados weil das war tot. porque era órgano muerto. Der Körper hatte das nicht angenommen. El cuerpo no volvió a aceptar el dedo. Und jetzt war noch die große Entzündung von Salmonellen dazugekommen. Entonces vino la infección de salmonelas a la familia Und sie wollten nicht adoptieren, oder wie nennt man das? y no querían Amputieren, cortar, no querían amputar el dedo Weil das war einfach eine schwierige Situation. porque la situación familiar era tan difícil. Und ich lag unten und habe gebetet wie ein Weltmeister. Y yo oré como un campeón. Herr, das kann doch nicht sein. Du hast doch immer alles gemacht. Und wir brauchen doch nur glauben, wir brauchen nur beten und du wirst tun. Y yo dije, Señor, tú no puedes permitir esto. Siempre hemos orado, siempre nos has concedido todo lo que te pedíamos y ahora va a ocurrir esto. ¿Cómo es eso? Steht doch in der Bibel, oder? Dice la Biblia que todo lo que pedimos recibiremos. Oder habt ihr es noch nicht gelesen? ¿O no lo leyeron todavía? Genau so steht es. Sí, así es lo que dice la Du brauchst palabra de nur Dios. glauben, es geschieht. Solamente cree y ya va a ocurrir. Das war auch immer so. Y siempre fue así en So habe ich nuestra Gott vida. kennengelernt. Así yo lo conocí. Und jetzt tut er aber nicht. Y ahora no corre cuando yo le digo. Wer ist falsch? Entonces, ¿quién está mal? Ich oder Gott? ¿Yo o Dios? Na Gott, Y Dios está mal. weil ich bete doch. Porque yo oro. Ich tue doch meinen Teil. Yo cumplo con mi parte. Aber er geht nicht. Pero él no sale. So hat David genauso gefühlt. Y de esta manera sintió David. Gott hat sogar versprochen, du wirst König. Inclusive Dios le había prometido, tú serás el rey. Aber er war nicht König. Pero él no era el rey. Er war eine Maus. Él era como un ratón. In jedes Loch musste er rein. Él tenía que esconderse en cada agujero que encontraba. Und jetzt darf er nur noch in seiner Familie König sein. Y ahora solamente es rey por una pequeña tribu. Dafür habe ich doch nicht das alles gelitten. Y David dice, yo no sufrí todo lo que yo pasé solamente para ser rey de una pequeña tribu. Da sind mir meine Schafe lieber wie meine Familie. Más quiero a mis ovejas que mi propia familia. So fühlen wir auch. Y así sentimos nosotros Wir también. fangen mit Gott an zu reden und zu diskutieren. Y comenzamos a hablar y a discutir con Dios. Herr, was mache ich falsch? Señor, ¿qué es lo que estoy haciendo mal? Und wieder kommt ein heiliger Eindruck. Y nuevamente tenemos esta impresión. Dir geht's schlecht da unten im Bett. Du weißt gar nicht mehr, wie lange du abkneifen kannst. Te va mal ahí estando en el hospital con las salmonelas en la cama y no sabes cuánto tiempo más vas a poder retener lo que quieres salir. Du denkst so zwischen einmal und das andere Mal schnell nach oben laufen und oben beten. Y piensas, bueno, tal vez tengo tiempo de subir entre una vez ir al baño y la segunda vez ir al baño, ir una vez al otro piso, orar por mi hija y volver otra vez para ir al baño. Und du kneifst ab und schnell nach oben Y tú realmente contienes con todas tus fuerzas lo que puedes y te vas arriba und fährst hoch y vas arriba und betest y oras alle heiligen Formeln ziehen. y estás proclamando todas las fórmulas religiosas que sabes que has Alles, aprendido was de du gelernt memoria, hast, todo lo que has geglaubt hast. aprendido, lo que has creído, Und du betest y tú oras und machst ein Auge auf und guckst auf den Finger. y abres tu ojo y miras el dedo Genauso schwarz wie vorher. y sigue siendo negro como antes. Was fühlst du? Entonces, ¿qué sientes? Jetzt lachen wir drüber. Ahora nos reímos Ich de habe esa da situación, nicht gelacht. pero en esa situación yo no reí. Ich fing an zu zweifeln. Yo comencé a dudar de Ich sage, Dios. Gott, ist das alles nur Humbug, was wir hier machen? Y yo dije, Dios, ¿será que todo es un teatro, un circo lo que estamos haciendo? Das ist doch einfach nicht wahr. No es cierto lo que estamos creyendo. Ich habe doch alles getan, so wie vorher. Yo hice todo correctamente como lo hice antes, Aber du tust nicht. pero tú no reaccionas. Und der Finger war weg. Y el dedo se fue. Und ich habe nicht mehr gebetet. Y yo no oré más. Und es war eine Zeit der Stille Y fue un tiempo de silencio zwischen mir und Gott. entre Dios y mí. Ich wollte auch nicht mehr beten. Y yo no quería orar más. Warum soll ich beten? ¿Y por qué voy a orar? Wenn nichts passiert, brauche ich nicht beten, nicht? Si no ocurre nada, ¿por qué tengo que orar? Ich brauche die Zeit doch nicht verschwenden mit Beten. No voy a perder mi tiempo con oración. Dann gehe ich lieber arbeiten. Entonces mejor me voy a trabajar. Dann kommt wenigstens was Sinnvolles dabei raus. Por lo menos algo que tiene sentido voy a lograr hacer. Ich weiß nicht, ob ihr da ein bisschen mitfühlen könnt. No sé si ustedes pueden sentir lo que yo siento. Männer sind sehr realistisch. Los hombres somos muchas veces muy realistas Und die zählen dann 1 und 2 zusammen. y suman 1 más 2 Und wenn dann nicht 3 rauskommen, y si el resultado no es 3, dann ist das einfach falsch. entonces está mal. Dann stimmt irgendwas nicht. Algo no está bien. Und so wird es David auch gegangen sein. Y así le sucedió también a David. Warum muss das immer noch so weitergehen? ¿Por qué las cosas tienen que seguir como están sucediendo? Aber Gott ist gnädig. Pero Dios es misericordioso.
Gott verkürzt das auf eine kurze Zeit. Dios reduce el tiempo So, jetzt darf es König sein. y entonces le dice, bueno, ahora puedes ser rey. Saul endlich tot. Y Saúl finalmente se muere. Aber David weint nicht. Pero, David freut sich nicht. pero David no se regocija por la muerte de Saúl. David zeigt in diesem Moment, da war er weiter wie ich. En ese momento David revela algo de su corazón y está mucho mejor que yo. Weint seinen Feind. Él llora por su enemigo. Weint seinen Schwiegervater. Él llora por su suegro. Weint seine Schwagers. Él llora por sus Und vor allen Dingen, cuñados. und vor allen Dingen Jonathan. Y sobre todo por Jonatán. Hat ein ganzes Lied geschrieben. Él escribió toda una canción para Jonatán. Und das ganze Volk hat gesagt, wir machen jetzt Trauer. Y a todo el pueblo le dijo, hoy y ahora estamos de luto. Sogar seine Banditen mussten trauern. Inclusive sus bandidos tenían que estar de luto. Und Gott segnet ihn dafür. Y Dios lo bendijo por esto. Und Gott lässt ihn zurück nach Hause. Also das heißt, nach Israel darf er kommen. Y entonces Dios permite que David puede regresar a Israel. David wird König, so wie alles. Wunderbar, er baut auf, baut sich eine Stadt, einen Palast, was jedermann machen würde, wenn er endlich mal der Herrscher ist. Finalmente, hasta que cuando David es rey, él se hace rey y construye una casa. Y Dios permite que él pueda realizar todo lo que haría un buen rey. Und jetzt sagt er, jetzt fehlt mir nur noch eins. Ahora David dice, solamente me falta una cosa. Ich brauche Gott in meinem Haus. Necesito a Dios en mi casa. Also ich muss die Bundeslade nach Hause holen. Entonces tengo que buscar el arca nuevamente, a traerla a mi presencia. Und er holt die Bundeslade Y nach Hause. él manda a traer el arca. Und während sie nach Hause fahren, passiert ein Unglück. Entonces mientras ellos están de vuelta viaje a su casa, Die Ochsen brechen aus. ocurre un accidente, los bueyes pisan mal. Und einer von diesen Priestern oder Leviten oder wer auch immer, Y uno de los hombres will das festhalten. y quiere cuidar el arca porque ve que el carro se tumba. In dem Moment fällt er tot um. Y en Wo er este berührt, momento, fällt er tot um. este hombre que trató de salvar el arca se cae muerto. Und David bekommt Angst. Y David comienza a tener miedo. Und seine ganze geistige Welt kommt in dem Moment, in dem Zustand, wo ich damals war, als ich im Krankenhaus war. Y su mundo espiritual creo que se transforma en esa situación en la cual yo estuve cuando estuve en el hospital con toda mi familia. David versteht Gott nicht. David no le entiende más a Dios. Dieser hat doch nichts Böses getan. Este hombre no hizo nada malo. Er hat doch nur das Heiligtum gewahrt. Solamente quería salvar el lugar santísimo. Das ist doch Gott hätte ihn für 1000 Jahre segnen sollen, nicht? Wäre Dios, doch unser Verständnis. En nuestro entendimiento, Dios tendría que haberlo bendecido por 1000 años. Oder würdet ihr nicht auch so denken? ¿O acaso ustedes piensan de manera diferente? Él quiso salvar Keiner el santuario. versteht Gott. Nadie entiende a Dios. David sagt bloß nicht diese Bundeslade nach Israel. Y David reacciona y dice, no, este arca no lo vamos a llevar a Also Jerusalén. da ist ein Levit, hier, wenn du stirbst, ist nicht so schlimm, hier, du kannst sie haben. Entonces David selecciona un levita y dice, bueno, llévate el arca, si tú te mueres no importa. Wir haben genug davon. Tenemos suficientes levitas. Und plötzlich hören sie nach 3 Monate, Donnerwetter, dem geht's aber gut. Pero después de 3 meses, él se da cuenta y escucha que Dios le está bendiciendo grandemente a ese levita. Der hat eine Ernte wie kein anderer. Tiene una cosecha como nadie más. Jeden Morgen regnet es bei ihm. Cada mañana una pequeña lluvia. Am Mittag hat er Sonnenschein. Al mediodía tiene sol. Und am Abend wunderbarer Y Mondschein. en la tardecita, en la noche, hay luna llena. Das wächst wie die Sau. Y crece como increíble. Der weiß nicht, wohin mit allem. Él no sabe dónde va a meter su cosecha. Und dann sagt er, David, das kann nicht sein. Y David dice, no puedo permitir esto. Das steht ja nur mir zu. Esto es una bendición que me incumbe a mí. Er holt die Bundeslade nach Israel. Entonces se va y trae el arca a Jerusalén. Sie gehen gerade so 6 Schritte los. Justamente parten 6 pasos. Keiner ist gestorben. Nadie murió. David sagt Halleluja. Y David dice, aleluya, nadie murió. Wir wollen gleich ein Opfer machen, Vamos a hacer un sacrificio damit Gott sich nicht umstimmt. para que Dios no cambie de Also parecer. sie haben einen Ochsen geschlachtet, ein Kalb geschlachtet. Entonces sacrificaron un buey y un ternero Um Gott milde zu stimmen. para que Dios no se ofenda. Kennt ihr das? ¿Ustedes conocen esto? Oh Herr, wenn du mir das geben wirst, Oh, dann werde ich das und das und Señor, das. si tú me das esto, yo voy a hacer esto y aquello. Kennt ihr das? ¿Sí? ¿Conocen esto? Genauso hat David auch gemacht. Eso es lo que hizo David. Und es funktioniert.
Y funcionó. Je näher sie Jerusalem kommen und noch keiner tot ist, Y cuanto más cerca están a Jerusalén y nadie murió, David fängt an zu tanzen. David comienza a bailar. Er schwitzt, das Kleid zieht sich aus. Entonces comienza a sudar y se comienza a desvestir. Also Unterhose und Unterhemd hält er noch an. O sea, se queda con el calzoncillo y con la Maike, ¿cómo se llama? Maike, la camisilla. Und so kommt er in Israel rein. Y así entra en Jerusalén. Und er ist außer sich vor Freude. Y está realmente fuera de sí por el gozo que siente. Das ist dem vollkommen egal, was Leute denken. Y no le importa lo que la gente opina de él. Ekstase. Está en éxtasis. Ja. Kriegt nichts mehr mit von der Welt. Ya no se da cuenta de lo que pasa en su entorno. Und seine Frau sieht ihn so reinkommen. Y su esposa ve cómo él entra en Jerusalén. Und sie sagt, Y ella dice, David, das ist kein König. este no es un rey. Das ist in der Tat ein Hirte. Este en realidad es un pastorcito. Genauso benimmt er sich. Sí, se está comportando como un pastorcito. Springt und tobt und macht sich zum Affen vor dem ganzen Volk. Salta y se hace el mono frente al público. Sie hat ihn verachtet. Y ella lo despreció. Und nicht nur, dass sie das bei sich behält, sie sagt ihm das auch noch, als er reinkommt. Y no solamente que eso sería un pensamiento en su corazón, sino cuando David finalmente llega a su presencia, ella lo comparte con él y le dice, te comportaste mal como un mono. Und er sagt ganz demütig, Y David dice humildemente, ist egal, no me importa. ich habe das für Gott getan. Yo lo hice para Dios. Und bei Gott ist es angekommen. Y llegó mi alabanza a Dios. Und die Tatsache ist, dass ich König bin und dein Vater nicht. Y el hecho, los resultados son que yo soy el rey, tu papá no es rey. Das ist die Tatsache. Esa es la Und realidad. damit lässt er es belegen. Y con eso no toca más el tema. Manche legen aus, und weil im Ansatz steht, und sie bekamen lebenslang keine Kinder, En la historia acá cuenta que ella ya no tuvo hijos después de este evento. lege das manche aus, weil sie David verachtet hat Gott ihr keine Kinder gegeben. Entonces algunos interpretan esta historia de tal manera como ella despreció a David, Dios no le concedió más Und bei hijos. David, das lasse ich nur so stehen, steht da so. Sí, Punkt. no quiero interpretarlo, solamente está ahí. Der Aufbau beginnt, David wird ein riesengroßer Mann. Y David realmente se desarrolla bien y es un gran hombre. Und er hält alles ein. Er hält alles ein, was er versprochen hat. Y él cumple con todo lo que le ha prometido a todo el mundo. Wer dich liebt, Herr, Vers 26, den liebst auch du. Wer dich liebt, den liebst auch du. Dice así, Señor, tú eres fiel con el que es fiel e intachable con el que es intachable. O sea, otra versión dice, tú amas a quien te ama. Und jetzt in Vers 50 Y después el versículo und 50 51. y 51. Darum will ich dich loben, Herr, vor allen Völkern sollen es hören. Zu deiner Ehre will ich singen. Der Herr hat David, dem König, aus großen Gefahren errettet. Ihm erweist er seine Liebe. Und auch seine Nachkommen wird er nicht im Stich lassen. El versículo 50 dice, por eso alabo al Señor entre los pueblos y canto salmos a su nombre. El Señor da la victoria al rey. Siempre es misericordioso con su ungido, con David y con sus descendientes. Wie bist du? ¿Y cómo estás tú? Ich habe dann die Kurve gekriegt, Yo pude entender, dass ich wusste, okay, ich bin nicht Gott. en un momento que me di cuenta que, bueno, yo no soy Dios. Gott ist Gott. Dios es Dios. Und er kann immer noch tun und lassen, was er will. Y Dios puede hacer lo que Él quiere, lo que se le antoja. Er steht auch über das, was hier drin steht. Él también está por encima de lo que está escrito aquí adentro. Und die Bibel sagt, dass er sich nicht widerspricht. Y la palabra misma dice que Dios no se contradice. Und wenn meine Tochter den Finger jetzt verliert Y si mi hija pierde el dedo und ich das nicht schaffe durch alle meine Künste, y yo no puedo arreglarlo a través de todas mis oraciones, das Herz Gottes umzustimmen. que yo no puedo lograr cambiar la opinión de Dios. Dabei habe ich nicht mal einen Tag lang auf der Erde gelegen wie David. Y sin embargo, con respecto a mi hija, yo no pasé una noche entera en el piso orando, implorando a Dios, Wie David für seinen Sohn como David oraba por su hijo. lag. Aber als er tot war, Pero cuando estuvo muerto, stand David auf. entonces David se levantó Und er sagte, das ist jetzt zu Ende. y dijo, ahora terminó. Gott hat gesprochen. Dios habló. Kann ich das auch akzeptieren? ¿Será que yo puedo aceptar también la resolución de Dios sobre mi vida? Nach wie vor bleibt, was die Bibel sagt, wenn du betest, wird Gott hören.
O sea, lo que dice la Biblia, que cuando tú oras, Dios te va a escuchar, eso sigue en pie. Aber es kommt eine Zeit, wo du Gott von einer anderen Seite kennenlernen wirst. Pero viene un tiempo en tu vida donde tú vas a conocer a Dios de otro lado. Und das ist die Zeit, wo du auf Gott vertrauen musst, Y ese es el tiempo donde tú tienes que confiar en Dios. ohne dass du siehst. Sin que tú veas. Du musst vollen Einsatz bringen. Tienes que entregarlo todo. Und Gott wird, wenn die Zeit kommt, dann wird er dir geben, was dir zusteht. Y cuando viene tu tiempo, Dios te va a dar lo que a ti te Aber wenn du dir corresponde. nimmst wie Saul, Pero cuando tú te lo tomas por tu propia fuerza, como lo hizo Was du Saúl, haben willst. lo que tú quieres tener, wird Gott dich verwerfen. entonces Dios te va a desechar. Und du wirst von der oberen Schicht in die untere kommen. Y vas a descender de la historia alta a la historia baja. Vater, ich danke dir für Saul. Padre, te doy gracias por la vida de Saúl. Du hast ihn berufen. Tú lo has llamado. Aber er hat irgendwo in seiner Laufbahn hat er versagt. Pero en su carrera él falló. Und jeder von uns hier in dem Raum Y cada uno de nosotros aquí que estamos en esta sala, hat genauso versagt. igual, Señor, fallamos todos. Und wir stehen auch in der Gefahr, dass du deinen Geist von uns nimmst. Y también estamos en ese peligro de que tú tomes tu espíritu de nosotros, que tú remuevas ese Wenn espíritu. wir hartneckig sind Si seguimos con caraduras und wenn wir auf das Mahnen des Geistes nicht hören y wollen. cuando no escuchamos lo que el Espíritu de Dios nos está diciendo. Du sagst, dämpft nicht den Heiligen Geist, wenn er wirkt, Tú dices, Señor, que no debemos apagar el Espíritu cuando Él está obrando en nosotros, sondern sei gehorsam. sino debemos ser obedientes. Ich danke dir, dass wir heute in der Gnade sind. Gracias, Señor, porque hoy en día estamos viviendo bajo la gracia. Und wenn ich meine Schuld heute bekenne, Y si yo hoy confieso mi pecado, dann kann ich auch übertreten in die Schicht des Davids, in die hohe Geschichte. entonces yo puedo levantarme a la historia alta en la que estuvo viviendo David. Dann kann ich auch beten, Herr, keine Schuld steht zwischen mir und dir. Entonces yo puedo decir también en mi oración, Señor, no hay culpa que me separa de ti y a mí, Denn alle Schuld ist mir vergeben. porque toda deuda y culpa me es perdonada. Ich darf als ein Heiliger beten und leben. Yo puedo orar y vivir como un santo, Und du wirst mich auch so sehen. y tú me vas a ver como tal también. Und jeden Augenblick, wenn du wiederkommst, Y en cada momento cuando tú regreses, Señor, kann ich dir einfach entgegengehen. yo puedo irme junto a ti, Weil mein Herz in deinem Frieden ist. porque mi corazón está Weil guardado en ich tu paz. genau weiß, ich bin in deiner hohen Geschichte drin. Porque yo sé que estoy involucrado, envuelto en tu historia Und alta. ich lebe in deinem Willen. Y yo vivo en tu voluntad. Und so bete ich wie David. Y así yo oro como David. Schenk mir, Herr, ein reines Herz. Señor, dame un corazón limpio, puro. Ein absolut reines Un Herz. corazón absolutamente puro. Und einen willigen Geist, Y un espíritu dispuesto. der dir willig ist zu gehorchen. Porque el que está dispuesto a obedecer. Und erforsche du mein Herz, Y prueba mi corazón. ob ich wirklich noch auf dem Escudriña richtigen mi Weg bin. corazón si estoy en buen camino. Und wenn nicht, Herr, dann führe mich weg. Y si no, Señor, pues apártame de mis caminos errados. Bring mich wieder zurück auf meinen guten Weg mit dir, Hazme volver en mis buenos caminos contigo. damit ich in Reinen bin mit dir. Para que pueda estar en una relación abierta Und contigo. dass du ein Wohlgefallen hast auf mein Leben. Y que tú tengas, que el favor de Dios esté sobre mi vida. Damit zwischen dir und mir De tal manera que entre ti y yo keine Decke ist. no habría ninguna separación, Dass ich ningún deinen Segen obstáculo. empfangen Que kann yo pueda recibir tu bendición und deine Stimme hören kann. y escuchar tu voz. Amen. Amén.